أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. لا إله إلا هو الحي القيوم. وأتوب إليه. بسم الله الشافي، بسم الله الكافي، بسم الله المعافي، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Nasaba asenna Puang Allahu Ta'ala, Puang maraja akkamase nennia maraja pamasei lao ri atanna iya mateppe'e. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. فقال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Pappuang malebbiki, iya manenna tomatoakku, uruwane nennia makkunrai. Pada moi engka pole nennia tau ripoleiye. Iya manenna tanpa terkecuali. Mamuare'i addeppu-deppungetta iya wenniwe, pada engkaki salai jama-jamatta cinampe, salai bolata cinampe, pada engkaki takkappo tudang-tudang, tudang siraga-raga. Dalam rangka acara Tazkiratul Maut. Lao ri ale malebbi'na tomatoa malebbi'ta almarhumah Ibu Hajjah Nasibah binti Haji Ambo Tuo. Yang mana 2 hari yang lalu, kurang lebih memasuki maghrib, beliau dipanggil oleh Allah untuk mempertanggungjawabkan segala perbuatannya yang engka pura napogau tempona tuo ri lebo'na lino. Mamuare'i nasaba tudang-tudatta itta-ittana cinampe'na, engkai mancaji paddaga-raga lao ri alena keluarga besar almarhumah. Makkotoparo idi manenna engka pada barakka ritiwi ripapole nasaba addeppu-deppungetta iya wenniwe. Anre allupai massalawa mannennungeng masse koi ritu lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Pappuang malebbiki, iya manenna tomatoakku engka hadir. Terlebih dahulu, mewakili atas nama keluarga almarhumah, pada engkaki paccenning-cenningangi ati mapaccing, paccinno-cinnongangi ati mapaccing. Kaki pangolo ri Puang Allahu Ta'ala, engkaki melo doangangi alena tomatoatta almarhumah. Bacangangi suratul Fatihah. Sarekkuammengngi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala naddampengeng manengngi sininna atassalanna almarhumah, makkotoparo ditarimai sininna pakkasuwianna alena almarhumah yang kepura naggangkullengi napogau tempona tuo ri lebo'na iyewe lino. Khususan ila ruhiha almarhumah Ibu Hajjah Nasibah. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. Tomatoakku iya maneng engka hadere. Taparajaianga addampeng kakku riolo alebbiretta maneng sebagai pembawa tausiah, yarega takziah. Sitongeng-tongenna ko takziah iyanaritu paddagaraga, penghibur. Sarekkuammengngi keluarga yang ditinggal engkai simata dihibur. Bettuanna de namaladde larut dalam kesedihan, sehingga takkalupa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyananye yaseng takziah, to mapparingerrang. Ya, mapparingerrang nasaba biasa tongeng tungka narekko lepa mesena keluargana, bangsana dita takkalupai, nallupai Puang Allahu Ta'ala. Nah, sehingga inilah yang dilarang oleh Nabita. Inilah yang dilarang oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narekko engka lele pammasena keluargata, nacciangi iro maddanna-danna, maladde masara dita. Iye. Magai seolah-olah tidak ridho, tidak ikhlas dengan ketentuan, dengan keputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nacciangi Nabitta, de namagaga terriki, de namagaga, nasaba iro matae fungsinya memang menangis. Salah satu fungsi mata adalah menangis. Jadi de tu namagaga narekko engka rewe pammasena keluargata, naterriki, de namagaga. Iyaro nacciangi Nabitta, iyaro maddanna-dannae sampai nakape-kape wajunna, dena ikhlas, dena ridho. Padahal makkeda agamata, siapa yang diberikan ujian, cobaan, engka ikhlas, ridho, de tu gaga pamale'na sangadinna surugana Puang Allahu Ta'ala. Jamaah takziah yang berbahagia. Kesempatan yang berbahagia ini elo mapparingerrang. Ya, elo mapparingerrang, deto elo mappagguru. Deto elo mappagguru nasaba iyaro dipagguru, ya, yolo to macca manenni. Mabbiasa manenni marengkalinga. Apalagi rata-rata itu matoatta manenni. Iyaro elo mabbicarae anakta, anritta. Ya, mabbiasa toni yangkalinga. Jadi, insya Allah malam hari ini saya mencoba hanya untuk mengingatkan, mapparingerrang ma. Iyaro yaseng mapparingerrang, mappatalinge. Pa iyaro idi rupa tauwe takkadangkalaki takkalupa. Takkalupaki. Karena dipatettongaki lampu merah, warna cella, hijau, kuning. Biasa mopi dilulu. Padahal manyata ro tanda-tanda, tapi biasa mopi yallupai. Nah, makanya parelluki paringerrangi. Ko purani diparingerrangi na de dibeti-betiwi, ai berlakuni hukum Allah, iyanaritu ujian, cobaan. Walangi seddi contoh. 2 hari yang lalu, rombongan Masjid Nurut Tijarah berangkat untuk melaksanakan kegiatan refreshing. Ya, diujiki ro, diujiki Puang Allah Ta'ala. Jadi ri lalenna bus e, ya contoh tapi kenyataan. Ri lalenna iyaro bus e, kamu ceddi mappatalinge, pa iro makkeda Nabitta narekko engka ilokkai, gennai dua tellu akkai seddi mancaji pemimpin. Pa iya ko de engka pemimpin, jadi makkeda tegi lolokka. Ada namanya panitia. Dalam bus itu jumlahnya misalnya 40 ki tau. 40 ki tau. Engkani seddi mappatalinge makkeda hembe. Mabela-bela tu elo dilokkai. Aringerrang manengki di. Addoa-doangi di. Matinro ama Pak Supir. Abaca-bacaki. Ayo mappatalinge ki senna iyaro. Ko purani mappatalinge, na pole abalae. Pole masalah-masalah, iyana to riaseng ujian, pa pura moki dipatalinge. Maringkalinga moki, maringerrang moki. Iya moko puraki diparingerrangi, dipatalingeki, na de dibeti-betiwi, turunni diasengnge azab. Makkotu berlaku di zaman Nabi kita, di zaman-zaman nabi-nabi kita, Nabi Yunus, ya, Nabi Ibrahim dan nabi-nabi yang lain. Gimana ro? Nah, jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya lino naseng Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korangnge, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun." Sesungguhnya, ketahuilah, issengngi mennang makkeda iyatu lino sinrupa-rupai accule-culeng. Sendawura accule-culeng. Jadi, ro engkaki sebenarnya tu di lino accule-culeng maneng tu. Purasiki cawa-cawa, terrisiki, purasi terri macaisi, apa tu bawang? Ya. Jadi jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, taroni riala paringngerangeng. Limai sewwa parellu upalettukakki. Saya simbolkan menjadi 5S. 5S. Tania es batu. Hurufnya S, S, S maneng. Yang pertama, mudah-mudahan ini menjadi pembelajaran untuk pribadi saya dan kepada kita semua. Karena iye lalenna lino mega ladde tu cobaan. Maka ingat 5S. Apa S pertama? S pertama itu adalah syukur. Syukur. Iyaro diasengnge syukur kadangkala manyameng dipau. Nekia aplikasina pelaksanaanna maressa sedding. Iyaro sukkuru e magampang dipau. Tapi iyaro dena gaga ressa sedding untuk dilaksanakan. Tellu rupanna diasengnge sukkuru, tellu. Contoh, idi ibu-ibu e, emma'na. Sukkuru yang pertama, mennengngi ro bapakna pole majjama, pole maddare, pole mabbalu, engkai lisu, katongeng napulia massele. Engka dita mata, ada ukuran kita. Alhamdulillah, nasaba pole wassele na be, alhamdulillah. Iyaro sukkuru nasaba engka tanrana, engka jumlahnya. Alhamdulillah. Nasaba dewenni sikomi ene yes, alhamdulillah. Weh, semakin matabu alhamdulillah. Nasaba mage nita jumlahna. Magello bangsai sukkuru e, tapi masih standar. Pak mennengngi de gaga iya, semaga di mogi sukkuru, alhamdulillah, na de gaga pole. Iye, mabbalu-balu ki pole, wassele alhamdulillah, muega, alhamdulillah, mega pengelli. Arabia itu syukur yang rendah. Ya, tapi bahasa maki biasa ki, biasa mo. Tapi engka to de nakkeda alhamdulillah, ko de gaga pole wassele, de gaga pengelli. Tapi syukur yang kedua, syukur yang kedua itu bettuanna, de'na naita jumlahna. Tidak melihat lagi jumlahnya. Apanya yang dilihat? Siapa yang memberikan, siapa yang memberikan bettuanna, iyaro dalle. Nah, de'na jumlahna. Makkedai emma'na lo ri lakkenna. Sebero lakkenna lokke mammeng, lisu de gaga pagalai. Makkedai bapakna, de gaga mupagalai, nasa de gaga, de namacai makkeda alhamdulillah. Maneng ke makkeda alhamdulillah, nasaba takko engka moi lisu bapakna. Aro sukkuru'na. De gaga napuliang. Iya, de gaga napagalai, alhamdulillah takko engka moi. De gaga wala pangelli essoe, alhamdulillah, pa tapi sehat-sehat moka, makkoro. Tapi jarang bahasana, jarang. Tapi alhamdulillah idi ko dulle mappakkoro, iya, iyanatu makessing. Ada level yang paling tinggi, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah. Aga iyaro tidak lagi melihat jumlah, tidak lagi melihat dari mana itu semua. Magi pale lo mapeddi, lo kasi-asi, lo menre dallena, yarega na de, tette sukkuru. Pokoknya de gaga riaseng nasukkuruki maneng. Engka pangelli, de gaga pangelli, runtu pangelli, yarega de naruntu pangelli, saro yarega de nasaro, tette sukkuru. Nah, matanre-tanre. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, magi na tu sukkuru, napahangi. Jamaah takziah yang berbahagia, napahangi makkeda, ternyata iyaro dalle'e engka tu riaseng pappenyameng, nikmat bahasana. Narampe tira Korangnge makkeda, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nikmat yang mana engkau dustakan? Malewa Puang Allah Ta'ala napuada di surah Ar-Rahman. Iye. Engka yaseng dalle, engka yaseng pappenyameng. Yarega nikmat. Iya manenna yasengnge dalle, ya, tidak semua ya rezeki yasengnge nikmat, tapi semua nikmat itu termasuk rezeki. Iya manenna dalle e, de'na iya manenna dalle riaseng pappenyameng, tapi sininna pappenyamengnge dalle maneng. Ulangi, iya manenna pappenyamengnge dalle maneng asenna, tapi de'na iya manenna dalle e riaseng pappenyameng. Nah, ya perlu ki jamaah yang berbahagia perlu dipaham. Contoh, contoh ye. Sogiki, sogiki mattingka-tingka bola. Alhamdulillah mattingka lima bola. Ya, mattingka lima bola. Nekia de'na ni tennang monro ri laleng bola. Aero, ero maksudna ro. Dalle mana ero bolata ro nekia de'ni tennang. Magai, kemana ni lase pole? De' nulle menre tingkat 4, tingkat 5. Magi de' tenre diaseng de' nulle sammura. Kembali awa keto de' nulle massu saliweng pola. Ayo disukkuruki maneng jemaah yang berbahagia. Iye. Iye. Pa namo tu mega, namo mega dui, yulle maneng belli. Pa mega dui tapi de' tu nulle manre, pappinjameng maneng iyaro. Disukkuruki maneng iyaro. Jamaah yang berbahagia. Takko duli mopa cawa-cawa, alhamdulillah, mega kasi silessuretta siladdani cawa. Takko cawa na tutu mani bawa, edi munna mage, deni ga isinna. Ya, alhamdulillah, duli sukkuru maneng, sikkuru maneng kiro. Takko duli mopa maringkalinga, subui motoki mele, motoki teme, alhamdulillah, magello mopa massu teme, sukkuru kiro. Dena parellu delli, mega tau dena nakko laleng temena, mola temena. Teme siladde messu. Coba idi ko motoki, alhamdulillah, takko messu mopa temeta, seddi maneng sukkuruka ero, pappinyameng senna ero. Rezeki senna ero. Iye, jamaah yang berbahagia. Motoki subui, nulle mopa messu nappasae, wedding mopa tama. Sukkuruki. Pa mega sere selletta, messu nappasena dena tama paimeng. Yarega mattama dena nassu, idi alhamdulillah takko kamopi messu muttamai. Seddi maneng sukkuruka jamaah takziah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, iyanaro yaseng pappinyameng, nikmat asenna iyaro. Wega ladde. Akko lo diuki manero nyameng pappinyamengngi nawarekki Puang Allah Ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. De tulle mukiwi. Mabbiasa ni yangkalinga namo sininna uwena tasi'e ripancajiwi dawa. Iya manenna bata-batangnge, iya manenna daggaungnge ripancaji kertasa untuk mukiwi pappinyamenna Puang Allahu Ta'ala. De tulle muki maneng, cappu maneng iyaro uwena tasi'e. Ancuru maneng ro kertas, cappu maneng. Depa nacappu pappinyamenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ero jamaah yang berbahagia. Engkaki pada tudang-tudang mai. Alhamdulillah, ero seddi maneng pappinyameng. Mega silessureng saji selletta, dena nulle tudang, takko tudang si nalangga si. Nalangga si kasoro. Jamaah yang berbahagia, jadi nulle mopa tettong. Makanya tu mabbiasa nasinggungi ero pabbicarata, ya ulang-ulangi ni. Pabbicarata makkeda alhamdulillah tegi anu, makkeda sehat-sehat moi. Aro alhamdulillah. Magi anu de kasi nasehat. Ternyata jamaah yang berbahagia, lengngi yasengnge sehat, lengngi yaseng walafiat. Magi anu sehat-sehat moi. Engka tau makessing, makessing, tappana macantik, tappana magaretta, degaga ditalasa, sehat. Nek dena walafiat. Magi na dena walafiat. Makessing selalena, tappana magaretta, macantik, nekkia liwa lasi mappicceng. Ah, contoh. Liwa lasi manenna, ero biasa tidak walafiat. Nah, ini alhamdulillah jamaah masjid, wah, luar biasa. Magelloni, sehat ni, magello toni ibadata, itu biasa sehat walafiat. Iya. Makkalu di GOR e, makkalu sampai tujuh kali keliling, degaga yaseng tekko, magi sehat. Sehat. Lokka maressang ase di galungnge, pura sasa matana nakka, malessi nasaba sehat, tapi belum tentu walafiat. Magai kawe-kawena bolana lettu ri masijie, namo iyaro sajadangnge de tu nulle makkai. Ayanaro biasa tidak walafiat. Nah, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilo manekki tu sehat walafiat. Nah, iyanatu paddoangetta ri sedi baca, Rabbana atina fid dunya hasanah. Ustaz Yusuf dipanggil guru, Rabbana atina fid dunya hasanah, eh Puang, berikanlah kebahagiaan di dunia, kebahagiaan. Mellori Puang Allah Ta'ala kebahagiaan, kebahagiaan aga nillau? Kebahagiaan aga melloni koro? Pa mega ilo diaseng kebahagiaan. Tennia pa makkeda mega galung, mega bola bahagia, tennia. Tennia jemaah takziah berbahagia. Ye, engka bahagia na karena tellu anakna berhasil maneng, pakkapala Korang manengngi. Bahagia na seddi perasaan. Engka makkunrai ibu-ibu bahagia na seddi, magai. Nasaba iya manenna ro lipae nasessa, pitu lipa nasessa, iya maneng ro sinapake bapakna massempajang tahajud, massempajang Jumat, lokka majelis taklim, gello pa perasaanna emma'na, bahagia na seddi. Tapi coba gare bale'i, pitu nasessa emma'na iyaro lipa, iya maneng maccebbo-cebboe, dipake ba mattole, maddomeng. Degaga kebahagiaan. Iye. Magana ro sedding idi bapak e. Kita sebagai bapak suami, kongkaki tama ri bolata, makkatto-kattoki, "Assalamualaikum." Napobaliki mana, "Waalaikumsalam." Idi deng, maga taseddi perasata, pasti bahagia. Dena perlu sogiki, tapi napobaliki babeneta makkada tamani deng, baik, bahagia pa disedding. Alhamdulillah, ya udah sering share, mana bahagia. Tapi coba kesi gare bale'i. Tette 10 diangka tama di makketto-ketto. "Assalamualaikum." Mappubali bineta di laleng makkeda, "Iga koro?" Mama napa lisu? Mama, mani mabbenni. Abbenni siseng no, Pak, denre pan anakmu nataritue. Attuwenni-wenni massutuntu, coba. Engka gara perasaan ero, de gaga, namo magello sempajang, mati nulagi massempajang. Akko beneta pannennakeng, de gaga kebahagiaan, betul? Iya, kebahagiaan, nah, iyaro disappa jamaah yang berbahagia. Tania sugira disappa, iya tu disappa. Iyaro disappa jamaah yang berbahagia. Iya kandungan Rabbana atina iluki, Puang kasina he. Kapakassingi ro anak anunna, atti-attina bene, iya, iya, gello na ko magello mette beneta, ya, Masya Allah. Ya. Ya, upu setoni papa katono beneku, na iya kono bika beneku, ya no bika kakak, magello seddi. Kakak. Kakak, gello na seddi. Tapi de bisa bayangkan matu ko macoka, na to lato no bimo pak kakak. Makan seddi ro. Jamaah yang berbahagia. Makkeda Profesor Doktor Sahabudi, wangkalingai, napau de nasala ro makkeda lebbi baik naseng kasi-asi tauwe, makessing peneddingnge. Daripada sogiki masussa peneddingnge, de gaga cuppo kala kessing pesi, narekko sogiko tennato peneddingnge, ayo disappa. Iya, jamaah yang berbahagia. Nasaba de gaga salahna Puang Allah Ta'ala, memang iya betul no bi Puang Allah Ta'ala. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Ya Rabbi Puang Allah Ta'ala to tenangi. Orang tenang. Dena masussa. Iya, tenang. Dena maega sara, iya to tenang. Maka jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko pakkitatta makkita, makkedaki, gello pa ritayanu, Pak, sogi. Belum tentu yaro mattingka bolana mega otona diaseng sugi, belum tentu. Engka to sederhana, karena definisi orang kaya itu adalah suka memberi. Iya. Tapi kalau ada orang kaya mattingka lima bolana, bolana mega, otona mega, marekke mabbere, tu kasi-asi senna itu. Pak, de lo mabbere. Nah, definisi kaya itu adalah suka memberi. Namo sederhana tapi mati dulu mabbere. Iya, natu biasa sogi. Sedekah, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya yang pertama, S yang pertama adalah syukur. Syukuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Dan de'na wedding ribanding-bandingkan iyaro kehidupatta sibawa kehidupanna tauwe. Magai, makkeda anre gurutta Gus Baha. De'na wedding ribanding-bandingkan aleta, makkeda Puang matinuluka massempajang. Maga si atau tuaku mappakututu mehe, nalena de' ta nassempajang. Nagello berita kau kena jama, iya najama, iya mattuju-tuju. Oh, de'na wedding. Magai, termasuk bettuanna de', bettuanna iyaro dianu Puang Allahu Ta'ala. Dicecce Puang Allah Ta'ala, de' gaga dilan Puang Allah Ta'ala. Jadi, de'na wedding, jemaah yang berbahagia. Iya. Yang kedua, S yang kedua, iyanaritu sabbara, sabar. Iyaro to sabbarae, innallaha ma'as sabirin. Sitongeng-tongenna to sabbarae sibawa itu Puang Allah Ta'ala. Jadi kongko to sabbara de' tu dina ladde, Pak, ko nakkai jarinna melo doang, bahaya ladde tu, bahaya ladde. Iya, nakkai jarinna bahaya ladde. Parello doanna iyo, wah, matareng tu. Apalagi yang disebut dengan kaum mustad'afin, tertindas, weh, bahaya ladde. Makanya jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, biasa tu kita tauwe mabbere-bere ko anak-anak yatim e kasi, tu manede, tu biasa-biasa tu anak yatim de' gaga tomatoanna. Ya, maga nasaba itu paddoangenna iyatu. Itu luar biasa, nakala paddoangenna ulama e, sisebbu ulama, ceddi anak yatim, makessing mo paddoangenna anak yatim itu. Ye. Makanya banyak para orang-orang kaya dermawan, napuji tu mappaddeppungeng anak-anak yatim, nasaba parello doang diterima. Ye. Jadi yang kedua ini adalah sabar. Magguruki sabar. Ye. Tanya makkeda sabar, de' nakenette, tennia to iyaro. Tennia. Pak, idi mana nako mai, alhamdulillah to sabar mana. Iyaro de' sabar, pokoknya bersabar. Iya, engkana runtu de' gaga runtu, sabar lagi, sabar lagi. Mabbaluki, mabbukaki toko de' gaga pangali, sabar maki, kematu tu matu tu. Mappako mettoni ro. Iya. Iya. Malasa keluarga e, mappako metto ro, ya sangelino. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, setelah sabar, syukur, sabar. Nah, ini yang penting. Yang ketiga adalah silaturahim. Iya, iyaro silaturahim e, luar biasa tu, Pak, jamaah yang berbahagia, luar biasa. Iyaro dasar kita sesila itu hubungan. Ya, ko mabbicara anak-anak ki, iyaro anak-anak e ri laleng babuana indo'na engka tu tali pusar. Ya, tali pusar yang menghubungkan ke rahim. Ah, iyaro biasa silaturahim, hubungan kasih sayang. Nah, biasa ko makkedaki pettu perru, oh, berarti pettu perru, berarti de'na gaga kasih sayangna. Nallupaini tomatoanna. Ya. Iyaro silaturahime, masya Allah, luar biasa, Bapak, jamaah yang berbahagia. Magai, orang yang banyak silaturahimnya, bagus silaturahimnya, luar biasa. Magai, mega ladde iyaro kelebihanna. Pertama, masempo dalle. Masempo dalle. Pak, biasa tu engka menre di bola aga-aga, de' semakkeda pole tegai, ternyata koro karena silaturahim ta, tiwirangi anu, tiwirangi anu, de' sepole tegai, itu karena silaturahim kita. Yang kedua, mega tau melo doangakki. Bangsana ro biasa tu ta menre ko ri Makassar. Ye, saya sedikit cerita. Malam Senin bersama rombongan Nurut Tijarah pulang di Bone, ya, wettu ro matinro ka. Di aga senna masih di, nalewati Camba. Jam 12.30, oleng-oleng ya, nasaba ero pakkitaku, pappada seddi matinro, tapi makkita moto matai. Ye, makkita matai, ne kia de' garo perasaangi. Loka leppa makkeda ka ele-ele sedding. De' uleppa cakkaruddu na jadi lele na bakong ka masiji leppa sika tollo uluku manyampo ujukku ye. Ya. Macet toni kasi Puang Haji Rosi munri. Matinroi. Narapi singka'na narapi di Polsek Palakka, cedde' na sileppu koro, napi Polsek de' na sileppu. Oleni pakkitaku mabbala oto yolo, iya lari-lari 60, 80 iyaro. Alena madire toni. Massui to ulunna koro gora makkeda, "Oi!" Nappa tona gatti ubanti setir otoe nappa ka leppang. Wettunna iyaro, terika. Dalam hati saya menangis, makkeda, "Eh, terima kasih." Pak, seandainya mate karo, paling tidak iya wenni malam keempat takziah. Macet toni ka Puang Haji Ros. Tapi apa yang saya mau sampaikan, teman-teman lebih kongka hadir. Sebelum saya berangkat, ini saya selalu berdoa. Yaitu ko melo doaki, aja na aleta ba diselamatkan. Mai ku passalama ka, passalama toi otota, passalama toi iga-iga macce, passalama maneng. Ya mappokko melo doang maneng biasa, passalama maneng Puang. Namo macce otoe, tapi salama maneng taunna. Bahwa dia jadi salama ki idi, na iyaro di antara, iyaro macce mo idi, magani na gara-gara idi. Ketoki. Salama siki idi, tapi otota maga si. Jadi passalama, mako melo doaki passalama maneng. Puang kasi passalama maneng ka, otoku agakku passalama maneng. Aja na idi bano salama, caleta. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada tu lokaki sero kuburu di kuburu e. Aja to makkeda keluarga ta, to bang, disera di lo doang. Anu reta, appota, anakta, indota, bapakta, aja na indota, bapakta. Ello doang mana? Tui ko miro, tui ro, engke ko pa liwa tu rennu, liwa rennu kasi, liwa rennu. Pa iya mana ro natajeng? Iya mana ro? Pa iya mako de lo doangangi makkedai, "Sekke pa iya." De mboka ko matu de. Aro, jamaah yang dimuliakan Allah. De lo doangan to, lo doangangi. Jadi na keluarga ta lo doang. Pa liwa tu ro, upasa di ngaleku. Atau ko idi ko mabbage-bage tengka moki tudang. Na, pada-pada moki tudang alena engka kasi dibage-bagengang na idi de gaga masa di penaditta. Ya. Makko tu iyaro to mate. Makko tu. Pa iya ko mate ki matu na melo doangi iyaro na engka ki ko melo doangaki. Mappakko tu perasaangi jemaah yang berbahagia. Iya. Iya, bayangkan sih ko leu-leu ki di bolae. Nyawa bisa di ko leu-leu ki tappa moto ki engka tiwirang ki agaga mana kenyama pada tinggi. Makko tu. Orang yang meninggal dunia, Bapak Ibu, di hari Jumat itu mereka bangkit, mereka bangun. Apa dia cari? Doa. Makanya ada doa bagi yang khatib khutbah, "Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya minhum wal amwat." Delo doa to mate. Mukmin yang meninggal laki-laki ataupun perempuan, ya natajeng mana ro? Moto kasi, hei. Engka na naruntu katona de, engka tona de nasiladde lokka sappa, magai. Engka anakna paddimunrinna, tulle melo doangangi. Jadi sukkuruki di tomatoakku, engka anakta, mega anakta, mega to diruntu parello doang. Magello silaturahimta, mega to tu melo doangakki, mega to melo doangakki. Pa iya tu ko mate ni tauwe dua bawa ingerang, magello ampena nennia maja ampena. Iya ko magello ki de napettu parello doang lokka idi. Pak, belum tentu idi melo doang aleta diterima. Tapi kalau orang lain yang banyak, pakasi kasi umuru na Puang, palamperi umuru na Puang, Pak, gara-gara alena, Pak, nakakak bapakku ya alena kasi, aro, alhamdulillah. Taniro alena melo doang, tapi idi melo doang lokka tauwe. Ah, itu gello na ko, gello silaturahim na tauwe. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka perbaiki silaturahim kita. Pakessingi sompung lolota. Pak, eko mate ki de gaga. Iye, de na gaga. Belum tentu ro anakta lu tutu ko magello mo, iya, de lo doang ko de alu pe. Makkeda jana, Pak, lakkeku, Pak, belum tentu ko mate ki lo doang lakketta. Makkeda beneku, Pak, belum tentu. Tomatoakku makkunrai ko mate ki belum tentu melo doangki bapakna, melo doangki sesso. Gennai eli, gennai siminggu nallupeni. Iya. Makanya mayang dimulakan apa padecengi silaturahimta. Sompung silaturahimta. Iya, sompung. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. S yang keempat. Ya. S yang keempat itu adalah sedekah. Sidekka. Iyaro dasar passidekka tennia itu makkeda dui, tennia. Agi-agi wedding dia sidekka. Karena macam-macam beruta itu passidekka tu sana makkeda Nabitta. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah. Senyum terbaikmu di hadapan saudaramu muslim sedekah. Na wedding tu jadi matu cawa-cawata dipasitimbang maneng iyaro. Maka diaseng yaumul mizan. Yaumul mizan hari penimbangan. Maka diaseng yaumul hisab, hari di mana dihitung semua amalan-amalan kita. Termasuk iyaro cawa-cawata. Wedding matu. Yang be tama ini mak di anu suruga. Mana tama ro? Ih, matama cawana. Ya, gara-gara cawana pertama suruga. Yanu, sibawa maka passempajang di masiji e. Tegai, engkini neraka teppa. Magai, liwa nenna. Nenna na pattama di neraka. Aro jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu. Iyaro pattama di suruga tau tennia sempajang, tennia. Aga pale pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyana tu ko tamaki di masiji engka tu dibaca narekko eloki tama di masiji e. Aga iyaro, Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Eh Puang, ya Allah, bukakanlah pintu rahmat. Pammasena Puang Allah Ta'ala elo dibuka. Nako tamaki di masiji mappangewang, maka dena baca Puang Allah Ta'ala suku tu. Tassuko tu. Ini jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Tegi moro pammasena Puang Allah Ta'ala. Tenni tu mangko di masiji e. Pa iya tu sempajangnge. Maringeng mo tu sempajangnge. Aga matane tiwirenna sempajangnge. Mangaribi lokka di issa, issa lokka di subuh, subuh lokka di loro, loro lokka di assara. Iyaro matane jamaah yang berbahagia. Iye, mega mo passempajang, passempajang mana motoki termasuk iya, tapi kadangkala ro desa dina sesuai. Biasa tokki malessi mannenna, biasa tokki malessi mangkaga di bolai. Keto-keto bola Muhammad ko esso polo, polo passaringi dipake sigumpa. Lu reppa pincengi, reppa sipake, wah, luar biasa. Aja yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Jadi, iro sidekkata, tanya meni tu makkeda adui tennia. Aga pale termasuk cawa-cawata. Pabbereta apalagi ko mabbereki bettuanna ko engka manu ladde mabbere, depa diattama, Pak, ya, biasa rasakan. Aya ka penyuluh ka, iya, di Kecamatan Palakka. Biasa ka lokka ko di masyarakat, masyarakat kasi ku gello na seddi depa dilettu bolana, tama kina. Tama ki depa diattama, sori lettu dila, tama ki laleng manre, weh, gello punna bola iye. Ya ko bapak kiro, jadi ni akan mancaji, oh, bapak, ketemu satinna ya tu. Tapi engka matu tu tau de, taccica ba mette, lecce ki tanre. Ditajangi ta 2 jang, de pada kana te, oh, lisu bawang ni. Najje tu. Najje. Tapi de, ko idi ko yang makessing mana jamaah ya. Oh. De naga bangsa. Tapi beda, beda, beda biasanna. Ya ko mabbereki ko anak-anak, ya ko anak-anak jalan. Ya, ya ko anak-anak beccu, apalagi kasi ko anak-anak yatim. Maitta tu ningerang. Oh, maitta ningerang makkeda itu bagus sekali itu ibu e. Itu dulu selalu kasih ka uang kalau pergi sekolah, kasih ka jajan. Lettu remaja, lettu maloppo dena paja ningerang mattau, ningerang tuttu. Tapi kalau pada-pada ki di jamaah masjid, pada-pada majelis taklim. Nalaki esso ningerang mo paganna duang esso nacarita ni. Iyaro bedana idi biasa. Ne magello mo basana, kana makkeda mabbere mo. Ya, harus jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Selanjutnya S yang kelima. Ya. Purani denre syukur, sabar, silaturahim, sedekah. Yang terakhir adalah sholat. Sempajang. Degaga tau makessing peneddinna yakko de nassempajang. Mo sugiki pasti. Dena tenna peneddingngi. Coba gene gare tanda-tanda iyaro engka to sugi narekko de nassempajang. Tanda-tanda sigere makkeda mana tu perasata. Pasti selalu bimbang, bingung, ragu. Ye, tapi tanda-tanda sige passempajangngi, makessing sempajanna. Ye, makessing sempajanna. Pangka to makessing sempajanna, tapi iyaro depa na magello iyaro hubunganna ro, bettuanna hubunganna padanna rupa tau. Ma biasa mo ya usampaikan ro contoh, biasa yang kedinga. Bettuanna ko ri laleng masiji gello istighfarna. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Melo doana magello, Puang, dampengakka, Puang. Oh, majjama-jama. Dampengakka dia, dampengakka dina, dampengakka dindi. Magello sia dampa-dampengeng. Tapi depa na mabela pori masiji, na carita ni makkeda be yaro di dere sitampe sebuppa, ha? Nah, cappu si pahalai. Mate situ sitampe no, memang tu. Aro cappu maneng si jamaah yang dimuliakan. Iya, iya maneng ro. Jadi ero ini de tulle madoro, Pak. Ya. Inilah kita manusia. Tetapi, yakko dipigau'mo sempajangnge, kamo harapan nasaba kenapa kuncinna? Iyaro sempajangnge kan dipaham makkeda as-salatu miftahul jannah. Itu sempajangnge paggoncinna suruga. Nako yakko engkana paggoncinna yakkatenni ka wedding tama. Ah, sisalo disappa lise'na. Aga lise'na? Inaro hablum minan nasta, magello padatta rupa tau. Ye, magello assisompungetta, sidekkata, mello toro bas saling membantu, ye maneng ro matu dinikmati. Engka tau, degaga paggoncinna. Biasa, biasa ko ki di kampung-kampung, mami anu parino tapi gello sipa'na. Tapi nassempajang, magello hubunganna silaturahmi, tapi degaga paggoncinna, jadi pada moi. Engkangkangi cedde massempajang ki de maja-maja sipa'e, engka mo cedde ero. Ye, tapi de sisa wedding jamaah yang berbahagia makkedaki, ai, de mattama mi suruga, de tu wedding. Ba wedding jaji ero essoe, ke tabbale-bale mo linoe, tabbale-bale mo wettue. Wedding jaji passempajang ki di baja sanga di tappa dipajai. Biasa terjadi. Pammulana, oh, gello, Pak. Wah, jilbab loppo, wah, lettu natarring ri tattana. De minta, tabbukka maneng. Kata sebaliknya, kata sebaliknya. Ada keluarga saya luar biasa, masih seksi-seksi, bahkan alena pimpinan rumah goyang-goyang Zumba. Biasa kau kakak laba di gor, lokasi ditempai. Tapi makkokkoe, alhamdulillah, anakna Pak Kepala Kurang sekarang sudah tutup cadar. Yang awalnya kerja sebagai Satpol PP, makkunrai, masseksi-seksi, sekarang dia keluar, resign dari Satpol PP, berubah total. Ketua biasa. Ketua biasa. Ini sama yang dibilang dia tahu dikisi paku-paku. Maka dia pas sempajang na, wakkatenni paggoncinna suruga belum tentu tamaki, dakkatenni bawang, berarti jaji meddu. Iya, iya. Pak biasa tongeng to tabe gerena, jamaah yang berbahagia. Iyaro yasengnge deceng, de tu dulle pigau mani iyaro yasengnge deceng. Wedding jaji di massempajaki di masiji e. Engka to tau maddomeng mi bawang. Makkedaki ro laleng atitta, de nambe mattama di suruga, pa maddomeng bang. Tanya yolo, tanya yolo. Pa wedding jaji di massempajaki koro di masiji e, engka masalah di bolae, tabbakara tattunu bolae, iga tolongi, passumpajangi ga? Tennia, paddomengngi. De no dikisi pakku-pakku. Teni gare jamaah yang berbahagia, disanjung-sanjung iyaro pemerintahta, anggota dewannya, agai, oh, matanre pangkana. Coba gare ko engka to mate, depa gaga ita anggota dewan lo kemakke kuburu. Yang datang itu hanya orang-orang biasa. Wedding jaji alena diolo tama di suruga daripada iyaro to matanre pangkana. Nabitta, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, siapa yang ikut mensolati, menguburkan jenazah, kemudian dia kembali, dia itu mendapatkan pahala seperti Qirat, Gunung Qirat. Ya, seperti Gunung Uhud. Nah, iya kalau biasa runtuh ya, tuh biasa kasi pabbeca. Jadi, wedding tu jadi tama pabbeca ya sering di suruga daripada ini. Pak ini dia ponga apa manenna. Nah, iya tono tu tomatoa riolota, acara tu tomatoa riolota ro di kampung. Ko engkani pattasi, engka to mate. Nataroni tu iyaro, aga senna, engka to flash, engka to, aga senna, golla-golla. Aga guna ri golla-golla? Bara kuammengngi ro golla-golla dianre, de matebbe carita, de matebbe bicara, de matebbe fitnah. Nah, ini cappu golla-golla. Caritata siapa aja. Manu moko carita bawang, katona cerutu, katona cemme, carita meru. Katona cerutu, carita sicampur lettu. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iya ko dicarita iyaro to matewe, madosaki. Nah, ko mate ni teki lo melo dampa, iyanatu nassabari jamaah yang berbahagia. Naccakki Nabitta mappepau, narekko engka to mate, ya, narekko engka to mate, de siseng-siseng nawedding rirampe konja'na. De nawedding. Decenna mi dirampe. Pak, setiap maccaritaki dibicara konja'na ero, engka malaika makkami. Ka. Makanya ko genna hadisna Nabitta, genna 40 sampai ratusan orang yang mengaminkan, yang bersaksi, makkeda alena si fulan iya to mate to kessing, insya Allah runtu pammasena Puang Allah Ta'ala. Sebagai kesimpulan jamaah yang berbahagia, anu cedde wedding tama di suruga, anu cedde tu wedding tama ki di neraka. Yakko di esso ri munri neraka, yakko di lino ranaka. Nari gambaranna mato lino sibawa suruga, gambaranna mato di akhera. Makkeda Nabitta di lino, ye, baiti jannati, rumahku surgaku. Jadi mato ini mato tu perasai, yakko si masussa mettoki di lino, aja na muharap masussa manu di akhera de tulle. Tapi ko si magello metto di bolae. Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'ani was shalah. Terangi rumahmu. Tapi tajangi bolata, nasaba baca Quran sibawa sempajang. Engka tu biasa bola diattamaki bola suli, muattingka-tingka ko tamaki magi de nang magello pattama di bola ye. Pappada sading kessorongi messu, mapella hawana, mage, de nengka dipake mengaji di laleng, de nengka dipake massempajang. Tapi engka bola maneng ka gello tamaki, sejuk. Pole punna bola magello pewada. Oh, naamalkangngi ero aga sipa pabbismillah dengan menyebut nama Allah, Maha Pemurah, Maha Penyayang. Jadi, iyaro sitongeng-tongeng napaggonci tu pabbismillah. Iyanaro mani ku sipa pabbismillah, nasalamaki we'na. Maha Pemurah, engka dalleta mabbereki. Ko de gaga sabbaraki, penyayang. Engka to labe, "Assalamualaikum," kessipa. Tapi idi sih ko kaki labe, engka moki masa kesir boleh na de digiling-giling atau kegiling sih mata musuki. Magi ro. Coba jamaah yang berbahagia. Iya, naro bawang. Jana tu masappa ladde lengi makkeloki jana. Matare ladde sikirita tapi iyaro biasa-biasa saja. Ya, iyaro bawang biasa-biasa. Itu makkeda magi biasa-biasa aja. Narapi wettu weddikki makkamala, age-age. Weddingngi, weddingngi, nallengi, tabbukka ero pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, alena almarhumah tentu de nagaga wettu, de nagaga kesempatan untuk rewe pada-pada idi. Oleh karenanya, anak, cucu yang ditinggal, doakan almarhumah. Puraki massempajang, kirimkan Al-Fatihah. Ya, kirimkan Al-Fatihah. Pak, itu bakal sina tanya, de gaga lagi. Pak, seandainya wedding dititip papeta, gello pada de wedding, makkeda magaga tu kondisi tu tu. Mapella ga? Ah, jarana pa yolo, de gaga, de gaga. Ya, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, memuare iyaro napatiroki Puang Allah Ta'ala lala-lala deceng. Napasiruntuki bettuanna orang-orang yang makessing, mabbali bolaki makessing. Alhamdulillah, tenang weddingngi. Ye, kita berjamaah di masjid, de gaga sipakko-pakko, tenang weddingngi. Itu yang kita cari. Dan akhirnya nanti, ya, kita dipanggil untuk menghadap di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mega tu melo doangki. Banyak yang solati kita. Banyak yang mati, de gaga mita bakkena. De gaga sempajangi. Taddoang pennipi nampa diruntu. Jadi alhamdulillah ko mateki, dibawa ke sentral, dibawa ke Nurut Tijarah, mega tu melo doangki. Iyaro pammasena namana Puang Allah Ta'ala ro. Yang selalu kita minta, yang 10 selalu kita minta, ya, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, passalamaka di sisi agama, wa afiatan fil jasad, sehat jasad, wa ziyadatan fil ilmi, tambah paddissengetta, wa barakatan fil rizki, mabbarakka iyaro dalleta, wa taubatan qablal maut, tobat sebelum mati, irillu, wa rahmatan indal maut, ini kelleka pammase ri amatengekku, gello naro mateki, mega bacangaki Kurang, mega tu melo doangki, anakta engka manengi. Nasalai maneng jama-jamanna demi orang tuana, ida se rahmat. Wa rahmatan indal maut, maghfiratan ba'dal maut, Puang, addampengekka riolo mateku. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, Puang, tapallomo-lomo yangi amatengenna. Iyaro dibaca ko engka tau sekarat, lo doangangi supaya manyameng si amatengenna. Tapallomo-lomo yangi amatengenna, Puang, Allahumma ya hawwin alaiha fi sakaratil maut. Wan najata minan nar, tapabilaka pole neraka, Puang. Wal afwa indal hisab, addampengekka Puang atassalakku. Iyaro bawang. Nako inaro ripun, insya Allah salama ki ri lino, salama toni wanua akhirat. Ko magello sipata, namulai tu melo doang, nisseng aga yakkate Puang Allah Ta'ala. Iyana kapa urapi-rampi-rampinga kita addampengekka maraja, dewa pagguruangi nekia, mari kita senantiasa untuk saling mengingatkan. Mari kita baca Al-Fatihah, lao ri alebbina almarhumah. Insyaallah, mudah-mudahan mabbarakka. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.